Señora Prezidente, distintas deputadas e distintus deputadus, iha momentu triste no lutu boot ida-ne'e, ita hakru'uk ho respeitu maksoin ba memória erói iha istória RDTL nian. Ba saudozu eis-prezidente Lú-Olo nia kaben, antiga Primeira-Dama Señora Cidália Lopes Nobre Mouzinho, ho nia oan na'in-haat, Francisco Cidalino, Eldino Nobre, Felício Samora, no Dália Luliana, ho laran tomak, nu'udar responsavel bankada parlamentár ida iha uma fukun ida-ne'e, hodi kuadrus militantes husi nasionál to'o baze nia naran, hato'o ami hotu nia sentida kondolénsia ne'ebé kle'an tebes. Maibé, ita-nia omenajen labele hela de'it ho liafuan furak retórika parlamentár ninian. Ita-nia omenajen tenke transforma ba asaun ho dignidade. Tanba ne'e, husi plenáriu ida-ne'e ho kualidade hanesan deputadu, ho laran haraik an bolu atensaun boot ba Estadu, nu'udar obrigasaun morál no istórika atu garante katak feto faluk no oan kiak sira husi saudozu eis-prezidente Doutór Lú-Olo moris ho dignidade, hetan sasin no apoiu ba sira-nia moris, no hetan seguransa no respeitu ne'ebé sira merese. Kuidadu família sira husi ema ne'ebé fó sira an moris ba ukun rasik an, la'ós tulun ka favór ida, ne'e nu'udar devér sagradu ba Estadu soberanu Timor-Leste. Saida maka saudozu rai hela ba ita? Saudozu rai hela mai ita aliserse ka fundamentu legál no polítiku ba ita-nia rain. Nia husik hela mai ita lei-inan Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Saudozu la'ós de'it jere debate sira, maibé nia hetan rekoñesimentu husi ita hotu nu'udar matadalan ba Konstituisaun RDTL nian. Legadu ne'ebé nia husik hela maka respeitu no lealdade kle'an ba regras demokrátikas, ba separasoens de poderes no ba estabilidade institusionál. Señores deputadus sira hotu maka respeitu, saudozu nia liafuan sira-ne'e ohin loron ko'alia fali mai ita ho kbiit nu'udar mandamentu étiku ida. Bainhira nia hateten ita han de'it iha ita-nia bikan, labele han hotu iha povu nia bikan. Saudozu rai hela lisaun kle'an mai ita kona-ba esénsia husi servisu públiku no integridade. Saida mak saudozu hakarak hateten loloos ho liafuan sira-ne'e? Ida, kontrola no ganánsia. Rua, kombate abuzu de podér. Tolu, apelu ba komunidade. Ikusliu, saudozu Prezidente Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, a pátria ajudou a fundar e a guiar. Chora hoje a sua partida, mas assume o compromisso, humildade de guardar o seu legado. Que descanse em paz no reino dos céus, como um grande herói do povo e da pátria. Muitíssimo obrigado, Senhora Presidente.